DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing pagkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Huwebes po ngunyan, Abril 30, 2026. Ini po ang Bareta alas 7 asin sa headlines ng darakulang mga bareta. Magayon Executive Committee kan Diocese kan Legazpi nagkoordinar na sa lokal na gobyerno kan Legazpi City para sa aktibidad sa Mayo 1. Procession route para sa Inang Magayon 2026 celebration ipinaluwas na kan St. Rafael de Arcangel Parish kan Legazpi City. Pagkakaiguanin 20 bigas mayroon na program sa Lambang Munisipyo sa Albay kinumpirmar ni Gobernador Noel Rosal. 94 na bagong registered electrical engineers asin 7 na bagong registered master electricians na erehistro kan Bicol University sa April 2026 licensure examinations. Sa lado nasyonal, committee report asin articles of impeachment tutukaron kan House panel sa Mayo 4. Impeachment hearing bako na sa kwarta nagsentro kundi sa karakter ni VP Sara Duterte. Malor kang piso kontra dolyar, buminagsak na naman sa panibagong all-time low na 61 pesos 56 centavos. Daing umento sa presyo nin mga pangenot na barakalon sa Mayo 10 sigun sa DTI. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump itatampok sa limited edition kan US passport. Baretang Sports Signal Super Spikers pahingalo una sa Premier Volleyball League. Mga tugang yan po ang darakulang headlines ng mga darakulang baleta ang unyang pong aldaw ni Nueves, Abril 30, 2026 sa Bareta alas 7. Asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila Daingiba. Ngunyan sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagipag-koordinar na ninang Magayon Executive Committee kan Diocese kan Legazpi sa lokal na gobyerno para sa dakulang aktibidad na gigibon sa Mayo 1 ngunya na taon. Sigung kay Legazpi City Mayor Hisam Ismail, nagpasiring sa sayang opisina sin Damed Villanueva asin Noel Perdigon bilang pagkikipagtabangan sa Inang Magayon Marian Festival. Pigtatawan doon man sa selebrasyon ang Year of Mission kan Diocese para sa ika-250 taon kan debosyon sa Our Lady of Salvation, ika-75 taon kan Diocese kan Legazpi asin ika-50 taon kan Canonical Coronation kan Our Lady of Salvation bilang patrona kan Albay. Siniguro man ni Mayor Ismail ang suporta sa nasabing selebrasyon kasabay kang pag-iingan niya sa publiko na nakisumaro sa mga aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinaluwas na kan St. Rafael de Arcangel Parish kan Legazpi City ang programa asin procession route para sa Inang Magayon 2026 celebration bilang pagtaonin oras sa Nuestra Señora de Salvacion sa Mayo 1 ngunya na taon. Ini may temang Maria, kalakbay sa misyon bituon nin ebanghelisasyon kung saan imbitado ang mga devotos na magpartisipar sa spiritual activities na pupunan sa anticipated arrival kan Marian Image hali sa Tiwi Albay. Alas 3 nin hapon iyo ang arrival kan imahe ni Nuestra Señora de Salvacion sa St. Rafael de Arcangel Parish. Alas 4 nin hapon Eucharistic celebration. Alas 5 nin hapon mapuon ang Marian procession for peace papasiring sa St. Gregory the Great Cathedral. Nasusundan nin arrival rites and welcome mass alas 7 nin banggi. Pig-abisuhan ang mga paratubod na gustong magsabat sa mahal na ina na magpasiring sa St. Rafael de Arcangel Parish sa oras na alas 2:30 nin hapon sa Mayo 1.
Yan, ang stando kinumpirmar ni Albay Governor Noel Rosal na magkakaigwana sa kada munisipyo ng 20 pesos kada kilo ng bagas sa ilalim kan 20 bigas mayroon na o BBM na program. Epigiras ni Governor Rosal sa iyang Facebook post, nagigibuon na sa kada munisipyo ang launching kang programa kung saan kasud maginibo sa malilipot Albay mandang isusunod ang ibang lugar sa mga masunod daldaw. Katakot gani dahil nagkaipuan na magbiyay ang mga senior citizens hali sa ibang munisipyo para makabakaling baratong bagas. Pinasalamatan man kang gobernador si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin ang Food Terminal Incorporated dahil sa pag-aprobar na magkaigo ng programa sa kada munisipyo. Nagpasalamat man ng opisyal sa sangguniang panlalawigan para sa MOA Authority. Nasa 94 na bagong registered electrical engineers asin 7 bagong registered master electricians kan Bicol University ang nakapasar sa April 2026 licensure examinations. Nakalaog sa top 9 na may rating na 92.15% si Engineer John Lloyd Espedido. Katakod kaini, ipinaabot kan universidad ang pag-umaw asin kaugmahan sa trayumpukan sa indang mga estudyantes. Sigon sa Professional Regulation Commission, 3,769 hali sa 6,556 na examinees o 57.49% ang nakapasar sa Registered Electrical Engineers Licensure Examination, mantang 483 naman sa 882 na examinees o 55.90% ang nakapasar sa Registered Master Electricians Licensure Examination. Sa ibang baretang lokal, kinumpirmar ni punong barangay Ermel Graida kang barangay Kirangay Kamaligalbay na igwanin pisikal menteng persona na nag-istar sa barangay Kirangay alagad ang rehistro sa barangay 1. Sa entrevista kan DCGB News kay Graida, sayang sinabi na nasa 35 persona ang kumpirmado na naka-istar sa iyang lugar alagad dahil ini nakarehistro sa indang barangay. Sinabi kan opisyal na inaram niya kung piraan bilang kamang residentes kung saan ang iba sa barangay 1 na talaga nakarehistro. Paliwanag ni Graida na nangyari ni dahil sa mga pamilya kay minsan nababanga siring kan aki na nakarehistro sa barangay Kirangay alagad ang iba na sa barangay 1. Sa kanyang pigubusol kan opisyal na magkaigo ng joint session kasabay ang mga opisyal kan barangay 1 para sa solusyon sa nasabing problema. So sa akin naman po, welcome po ang mga transfer degree. Mas pabor po yan sa amin kasi pag nadagdagan ng aming constituents, nagdadagdag rin ang ira namin dahil sa populasyon. So gusto namin yan na makuha. Saka naman kung babasihan sa po, kung saan talaga sila naka-stay sa barangay, duman talaga ang dapat sila, ang residente nila is barangay Kirangay, hindi po sa barangay Ono kasi ang natatayo ang po nila ng harong is barangay Kirangay. Ang payag ni punong barangay Ermel Graida kang barangay Kirangay Kamaligalbay sa entrevista kan DCGB News. Pikinggan nyaran publiko kan lokal na gobyerno kan Kamalig na aprobitsaran ang gigibuhon na National ID Registration sa aga, Mayo 1, alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 5 nin pagkahapon sa Kamalig Command Center, Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Sigon kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo, ang mga interesadong residente ang kaipuhanan na magpalista o magpa-schedule na sa Kamalig Municipal Registrar asin magdaranin valid ID, birth certificate asin o barangay certification. Pinagpagirumduman kan alkalde na ang aktibidad ana sa irarom kan first come, first serve policy. Yan, tanto totalmente 32,157 apprehensions ang nagibo kang PNP Bicol sa implementasyon kan Safer Cities Initiative sa Riyong Bicol pon Abril 6 sagkod 26 ngunya na taon. Sa datos na ipinaluwas kang PNP Bicol, nangenot sa mga nagbalgar ang traffic code, ordinance, infractions na may 11,819 na kaso. Sinunod na ni kan curfew violations na imbolto ang mga minor de edad na 8,558 kaso. Mientras na ang mga insidente ng pag-inom o pagsigarilyo sa mga pampublikong lugar ano minabot man sa 7,621 kaso, mantang 2,907 naman sa mga personang nagluluwas sa tinampo na daing sulog ng pangitaas. Nasa 1,840 kaso naman ang nagbalgar kan road accessibility and urban order may koneksyon sa illegal na mga istruktura asin obstruction. Dagdag pa man sa mga violasyon ng pag-ihi sa gilid kan tinampo asin irresponsableng pagtapon
pagtabok ng basura na may 791 kaso, pagkaraoke na sobra sa pigtutugutan na oras na may 519, vandalismo na may 87, asin pagsuklong nin balaklava sa publiko na may 15 kaso. Sa datos sobra 11,000 na mga nagbayular ang pinagmulta mantang sobra 22,000 man ang winarningan kan pulisya. Napugulan sa paagi nin bayanihan ang paghiwas nin sarong grass fire. Sa Purok 1, Sincho Punta, Barangay Rawi, San Miguel Island sa Tabaco City, Kasuudma. Sigun sa Tabaco City PNP, bandang alas 8:20 nin pagkaaga. Mantang sakay nin bangka, pasiring sa nasabing isla, nahiling ni TESDA Visita OIC Journey Navia, an aso hali sa tagong parte kan lugar. Pag-abot sa Barangay Rawi Sport, tulos ining pinagtaong aram ni Navia sa mga opisyales de barangay as sinakumpirmar na may grass fire sa lugar. Bandang alas 10 din pag-aga kan marisibiman kan Tabaco City PNP an report asin tulos na sinugo ni Chief Police Lieutenant Colonel Verhil Bibat na magpaabot nin gabos na kinakaipuhan na tabang tangani mapugulan an kasulo. Kaibahan an BFP Tabaco asin iba pang ahensya. Bandang alas 11:58 nin pagkaaga kan maideklarar na fire out ang nasabing lugar. Pinasalamatan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang mga miyembro kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program for Peace sa oral daw na paggingo at ang aning makangat sa laylayan. Ipinaluwas kan DSWD Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Norman S. Laurio ang pahayag sa tahaw kan man ba ibang issue manungod sa programa sa mga benepisyo ka mga miyembros kay ni. Mientras tanto saluduan man kanayan siya ang mga municipal links, social workers, technical staff asin sa bilog na purpose sa pagkaya kasin padago sa paggiya sa kada pamilya na sa indang suportaran. Apera kaya ni pinagpasalamatan man ang mga taxpayers sa indang mga ambag sa pagsasabing dahil sa inda padagos na naipapaabot ang tabang sa mga pamilyang titios na mabago ang sa indang mga estado. Pinaglinaw man kan DSWD Bicol na ang for peace bako sa natawang pinansyal ini ang puso, serbisyo asin paggiya na nagbibilog sa mas makusog na komunidad. Nadiskubre kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol ang sarong rare plant species sa Bicol Natural Park sa Camarines Norte. Ang species na identifikar bilang Amorphophilus caudatus, endemic sa Pilipinas asin pinagklasipikar bilang critically endangered kan International Union for Conservation of Nature na may highly restricted asin fragmented distribution sa Luzon. Sigun kay Camarines Norte Provincial Environment and Natural Resources Officer Nestor Franz Fortuno, nadiskubre ini sa ginibong Biodiversity Monitoring System activity sa Barangay Tuaca, Basud. Dagdag pa ni Fortuno na ipinahiling sa field observations na ang species ang nasa flowering as in vegetative stages na nag-indikar na aktibo ang regeneration kan populasyon kaini sa nasabing parke. Bagadugang primerong partiyan kan sa tuyang mga bareta alas 7, bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa kamugtagang kampanahon, makalis po kayo. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama!
Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta. Pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026 and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Hanap mo ba'y kaping masarap na healthy pa? Pinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng The Horsetail Extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. DZGB Barreta alas 7.
Sa satuyang bareta sa lado nasyonal, sa girare na matiripon ang House Committee on Justice para sa pag-aprobar kan committee report asin pagtukar kan articles of impeachment katakod kan impeachment complaints kontra kay Vice President Sara Duterte sa Lunes, Mayo 4. Kasunod ni kan desisyon kan komite na sa impeachment proceedings kasudma na igwang probable cause o sufficienteng basihan sa duwang impeachment complaints kontra sa Vice Presidente. Sa oras na maaprobaran ini asin mai-refer sa plenaryo, tatawan ng kopya ang gabos na kongresista maging ang mga complainant asin respondent na si VP Duterte. Pwedeng pagbotuhan kang gabos na kongresista sa plenaryo sa Mayo 11 kung i-impeach ginaray ang Vice Presidente. Matapos tukaron an may kinaaraman sa kwarta sa karakter naman ni Vice President Sara Duterte nagsentro an impeachment hearing kan House Committee on Justice kasahapon. Tinukar kan komite an pigsasabing patakot ni Duterte kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Nagpatanid si Luistro sa mga naghihiling na igwang nakakaalarmang content an posibleng magluwas sa pagdangog. Nagpaluwas din sa bina ang komite sa National Bureau of Investigation o NBI para darahon ang mga ebidensya na nakalap kaini sa ginibong investigasyon may kinaaraman kan pagpatakot. Sinabi kan kongresista na dapat maging malinaw na bako ini basta sa nasa discrepancies kundi sa karakter. Lalo pang nagluya ang balor o kantidad kang piso sa pagsarado kan trading kasudma. Sa pagbukas kan trading na irehistro ini sa 61.20 asin sa midday trading sa girare na nagbaba. Sa pagtapos kan trading kasuhapon minabot sa 61.56 ang katumbas ning sarong US dollar. Sigon sa mga report, bako estableng merkado ng petrolyo ang panginot na nakaapekto sa pagluya kan Philippine peso, siring man sa iba pang mga Asian currencies. Dakol ang nagadit na pwede pang magbaba ang balor kani dahil kung ugidon ang trend sa mga nakaaging aldaw, sunod-sunod na nairisto ang record low na daay panamatian sa mga nakaaging taon. Siniguro kan gobyerno na mantinidong daing pag-umento sa presyo nin mga pangenot na barakalon sa good Mayo 10. Sa taho kan pagitaas kan presyo nin petrolyo sa pangkinaban na merkado. Sigon ini sa pahayag ni Department of Economy, Planning and Development o DepDev Undersecretary Joseph Capuno sa pagdangog kan Senate Protect Committee base man sa naging report kan Department of Trade and Industry o DTI. Kasabay kaini makusugman na pigbabantayan kan gobyerno ang presyo nin pagkaon bulong. Asin iba pang pangenot na barakalon tanganing maibitaran an bako makahustisyang pag-itaas kaini. Dagdag pa ni Capuno na may mga nakalatag man na lakdang arog kan suporta sa logistics, toll rebates asin pagbawas sa port fees para mamantener an matanos na supply chain asin estable na presyo kan mga produkto. Pinahiwas man kan gobyerno ang food security programs kaibahan an 20 pesos kada kilong bagas para masigurong abot kaya paman giraray ang pangenot na pagkaon para sa publiko. Sa iba natong baretang nasyonal, epektibo ang pag-inom ng buko juice para mamantinir na hydrated ang lawas kung yan na panahon ng grabing init, sigon sa Department of Health o DOH. Sa sarang video message, pinaliwanag ang DOH na bako sa tubig nawawara sa lawas kapag pigdadaplos, kundi pati electrolytes o mga mineral na importante sa tamang hydration. Matanos na iro ng muscles sa sinormal na pagpongsyunar kan lawas. Pahayag ang DOH na kapareho kan tubig, importante man ang pag-inom ni natural na electrolytes arog kan buko juice. Pero digdi pwede man na uminom ng tubig na may kalamansi, lemon o lime, asin diit na asin, siring man ang pagkaon ng mga prutas arog kan pakwan, batag, orange, asin, singkamas. Pinanindugan ka National Bureau of Investigation o NBI na bako AI o Artificial Intelligence ang kill threat video ni Vice President Sara Duterte kontra kina Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez. Ultimong tinukar sa impeachment proceedings kontra kay Duterte ang video kan sa iyang online press conference kan Nobyembre 23, 2024. Mantang nakakulong an sa iyang Chief of Staff na si Atty. Zalaika Lopez sa batasang pambansa matapos ining makontempt. Nagkaperang beses na ipinaluwas ang video sa nasabing impeachment proceedings kung saan sinabi ni Duterte ang mga tataramon na piti ina ninyong lahat
Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Huwag kang mag-alala ma'am sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sabi ko sa kanya kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta at si Martin Romualdez. No joke, no joke. Nagbili na ako ma'am. Pag mamatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggat hindi mo mapatay sila, parte pa kan video ni Duterte. Sa paghapot ni House Committee on Justice, Vice Chairman asin San Juan Representative Isabel Martin Zamora, sinabi ni NBA agent John Mark Kalilong na bako AI-generated and video. Sinabi ni Kalilong na nagkoordinar na ang mga ini sa meta platforms na ipreserbar ang pigaapod na original URL, screening o screen recording, kan live stream as in cash value computation para day ini magbago. Mga tugang para po sa satuyang mga bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawato Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Itatampok si United States President Donald Trump sa sarong limited edition na US passport na iluluwas bilang parte kan pagkomemora sa ika-250 anibersaryo kan Estados Unidos sa Hulyo. Parte ini kan mahiwas na selebrasyon kan nasyon. Puun kan ideklarar ang katalingkasan kay ni kung saan nakalatag ang man iba-ibang aktibidad sa manlain-lain na estado. Base sa retratong ipinaluwas kan White House, mahihiling ang portrait ni Trump na may background na US flag as in Declaration of Independence. Kaibahan man ang sa iyang pirma na color bulawan o gold. May separado man na pahina na nagtatampok sa ilustrasyon kan Founding Fathers mantang nagpipirma sa Declaration of Independence. Sigun kay US State Department spokesperson Tommy Picotti na magiging available ang commemorative passport sa mga US citizen na ma-apply sa Washington Passports Agency na nakatala na iluwas ngunya na summer as in sagkod maubos ang limitadong supply. Sa lado kan Karawato Sports, matapos ang makapugol hilangos na kampanya sa 2026 Premier Volleyball League o PVL All-Filipino Conference, inanunsyo kan Signal Super Spikers ang saindang paramiantras na paghali sa liga. Ang desisyon na ini nagkapirang aldaw sana, matapos nindang makuha ang runner-up finish sa natatapos pa sanang torneo. Sigun sa manihamiento kan team na nagsumiti sinda ng leave of absence matapos ang 5 taon sa liga. Sa saindang opisyal na pahayag, ipinaliwanag kan manihamiento kan Signal na bako naging naging desisyon nindang ini. Nagpasalamat man sindanin maray sa mga players, coaches as in staff na nagbuhos nin puso as in suporta sa team sa mga nakaaging taon as in syempre sa mga fans na nanindugan sa saindang halawig na panahon. May kukonsiderar na makaistorya ang ultimong kawat kan Signal sa PVL kung saan ibinuhos ninda ang gabos nindang kusog sa Finals Game 2 kontra sa Creamline na uminabot sa dikdikan na 5th set. Ang pagkakataon na ini ang nagsirbing ultimong kawat kan team sa liga. Sa laog ng 5 taon, mantinidong consistent na podium finisher ang Signal na may koleksyon na 3 silver medals as in 5 bronze medals. Iyan ang detalyes kan bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa kamugtakan mo nga panahon, nasa linya man si Ma'am Alexis Relivar, kang Pag-asa District Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Maraming na aga po sa mga nakaantabay para po sa tuyang weather forecast nunyang petsa 30 ng Abril, aldaw kang Webes. Ang easterlies manggiraray ang nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Asahan man gilayon nato ang bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol sa buong Bicol region ngunya na aldaw. Maluyas sagkod sa moderatong duros na halik sa Norte Sirangan, buta sa Sirangan ang iiral sa Kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon nin kadagatan. Ang agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 26 to 33 degrees Celsius. Kaugnay nito sa tuyang heat index forecast, ngayon ngunya na aldaw at i-expect ang heat index range na 38 to 40 degrees Celsius. And kasuhapon, ang sa tuyang highest heat index sa bilog na Bicol region is sa Daet
as in sa Virac na istasyon ta kung saan nakapagtala ng 40 degrees Celsius. Sa Legazpi Station naman nakapag-record ng 39 degrees Celsius na heat index kasuhapon. Pati rin sa Pili, Camarines Sur ay nag 39 degrees Celsius man. Sa Masbate as in sa Huban Station ay 38 degrees Celsius. So nagre-range kang heat index ng 38 to 40 degrees Celsius. Bali po sa tuyang monitoring naman ay wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo na posibleng makaapekto sa tuya. Bali ang expected weather condition ta is generally fair weather man giraran. Bali yun po sa tuyang forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruy Vivar po. Thank you, Ma'am Alexis. Mga tugang yun na pang kabilugan kan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan na sing kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap po ka na katuwang nato sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Baliaran, Nicole Androyani at sinman si Ciara May Liron. Lado Technical, Ronald Baldo, kauman sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez, at siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco City, sharing man kay Benji Dapogi, Benji Hile, pasauto da po kay Madam Amada Isplana, and manay Agnes Mape. Sharing man si Mark Ostonal, ang pamilya Ostonal dyan po sa Bitano. Good morning kay Bingbin Boris dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Partner King Rinaldo dyan sa Bangkiruan, asin si Gerald Aranya, asin Ate Sally dyan po sa LA Drive, Gogon, Legazpi City. Sharing man kay Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia, asin kay Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne, Australia, asin kay Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Kagapos pong nakatune in sa 729 kHz kapilang ka mga radyo sa AM band, asin man sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Rise to the summit,